mudia, mudia. Uwẹ je owa mwẹ ọkpa ghe. Uwẹ je owa mwẹ ọkpa. Ba, u de kẹkan. U de kpagbe. Ba, ba. Ibata wẹ. Joy. Ibata wẹ. Lahọ, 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 lahọ. Iye mwẹ, lahọ, lahọ. Ah, kí mo fẹ́ fi èmi jà? Wẹ fi èmi jà. Wẹ fi èmi jà, wà wẹ. Iye mwẹ. Ọ pẹ̀lú, tí pẹ̀lú pẹ̀lú ń dàrọ. Ìkìlú. Efe na gbọn si yọ mwẹ gbe, lahọ, do khian ẹmwẹ o, Baba. Efe ne ọ rre ọmwa o na, a mẹ efe ne ọ rre ọmwa o, Baba, ne u do khian ẹmwẹ o. Ọni lahọ wo, lahọ wo ni ma rrie na, wo ni ma rrie. Wa, wa, wa. Wa, wa, wa. Wa wẹ, wa wẹ tọ, wa mẹ rhie, ọ rhie, ọ rhie mẹ. Ọ ma rhie ne ọkpa mẹ. I wa emwi ni ru. U sẹtin rre do ligi mwẹ owa rua. Kene imẹ ya hẹn, lugha rẹ da gbọn mwẹ. Ijela o, ọna, ọni, ọni. Ye ghi rrie, ye ghi rrie, ye ghi rrie o. Eo, ọni, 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 hey! Ijela o. Eo, ije, ije, eo, eo. Ire rrie o, ikpa, ikpa, ikpa. Ikpa o, ire rrie o. Ire rrie o. Ọtẹn mwẹ do vbe. Ẹ, ọna nana tota. Fire rre Martin. Na nana tota da. Amẹ vuẹn kie ọnu nẹ. Etọ wẹ owẹ na, a rhie ye otọ. Nọ na nọ. Ẹmwẹ ma gha mwẹ nẹ, ya vbe ọna la hin da. Ẹghẹ ne wa ya gue, ikpigbe ne wa ya gue imọto lele ya rrie imọto. Ẹhẹn, wẹ, a wa rre sẹrriọ ẹghẹ ne a miẹn imọto nẹ condition ye. A wa rre vbe a tie ẹghẹ, mẹ wa pilot ẹkhian ni, wa wẹ khian na ni, wẹ khian na ni. Ọfua wa de ya soak yọ. Ọ ma gha mwẹ nẹ, ọ ma gha mwẹ nẹ. Iyare wa de the first door wẹ mẹ ẹghẹ ni. Dẹdẹ ne u fi imọto vbe iyare, dẹdẹ ne u fiẹ. Ọnise, I gu imọto iyare. Tota ne u gu mwẹ guan. Ya nọ ẹn. Wa te vbiẹ yọ rre ni ne uwa na miẹn vbe owa ni, mẹ ma ye eko nene. U ye kere tọn ke iyare ni, mẹ ma ẹghẹ wẹ ya fiọ ni. Ẹwin nọ ni ọ mu mwẹ na, wa kha. Ẹmwẹ ne a tama ruẹ na, enikaro vbe emwi ne ẹgbẹe mwa ne ọ gie la vbe khian, ne ọ gie la vbe khian. Wa ma vbe agbọn wa tọ. Gbogun wẹ a ta na ta. Sazẹ nọkpa. Ya, Gbogun. A wẹ vbe a rhie ọghọ yọ, wa gbunu ye ne emwi vberriọ ni. Sazẹ gha tie wẹ. Igbẹn vbe tie wẹ sa ma vbe ọ la mu nọ. Rẹn wẹ igho te nọ khian. U vbe ya mẹ. Deghẹ uwẹ vbe a na miẹn iwinna. Ọ gbẹn ikpigbe ni ne I ya retire vbe ya rrie imọto, ya gu imọto. Evba, emwi ne agbọn ma wẹ gbe. Uwẹ a kha na. Emwi ne ọ ya mwẹ rre ọtẹn mwẹ, ẹmwẹ ọvbokhan wẹ, ne ọ ya mwẹ rre, kẹkẹ mọ. Lahọ, emwi kemwi ne ọ rhirhi ya soso mu uwa ru, do ghe yan, lahọ, ọvbokhan wẹ ne ọ ya kpa, ọmwa mwẹ ye, evẹ i ye, owa na, ẹ ghi rrọọ vbene ọ ka ye. Ibẹghe, emwa gha gberra ukpo, itota iba emwa, eso gha hi kha rria vbe he, wẹ vbene owa na ye na, erha ne iran lu rẹ erha rria vbe egbe owa na khian bọ. Owa na, iran be egbe ọre, eso wẹ iran wa vbiẹ ọre, iran gha mina miẹn Osanobua. Ẹ ma vbene owa na kpọlọ sẹ, emọ vbe amwẹ rrọọ. Ma i kpa rrie ẹvbo ebo. Vbe rhie okhuo na ye otọ, ọ na dia khẹ wẹ. U vbe leke emọ, u rhunmwuda ibe emwi ne ọ khukhun ọkpa ne u miẹn mu vbe ada, do khulo emọ kua. Ikpa ne ọ wa dẹrriọ, wa ghe ikun emwi a dee, wẹ igbe nuan. Rhunmwuda ne ọ ya kpa nian, ọmwa mwẹ, Ẹ i ye, I vbe rẹn wẹ, erha ima ne ọ rre ẹrinmwi, ẹ vbiẹ. U fi soso yọ egbe vbe odọ. Lahọ, I do rinmwian ọtẹn mwẹ, I guẹ mwẹ guẹ, ya viọ emọ gha mwẹ. Kpagbe te ne uwẹ ji guẹ ba gbugbu, kpagbe vbe I guẹ. Ah, sasa, ọ na wẹ tie ẹbọ ni mẹ ni. I tie ẹbọ nuẹn lahọ, guẹ mwẹ guẹ ka ta. Sasa lahọ, viọ emọ gha mwẹ a tie owa lahọ. Ogun. Lahọ. Wẹ, kene ọ ya kpa, ọ wa mwẹ iwẹ owa na. Ọ wa mwẹ gbe, ọ wa mwẹ. Ọvbokhan mwẹ ni rhie owa ghe vbo? Rẹn rhie evbare nuẹn. Ọkhọ ni ọ ye uwu emwi na levba mẹ. Ovbi mwẹ mobọ mu ẹre rriọ. Ọ ya koko dọlọ do ta. Mẹ ma yayi wẹ, Amẹzẹ a werriegbe la owa na. Sasẹ lahọ. Amẹzẹ sẹtin ghi la owa na. Wa ro, u na wẹ emwi mẹ ne ọ tuẹn, wẹ ọvbokhan mwẹ ghe ọmọ si ruẹ. Wẹ emwi khare na, u gha wẹ emwi mẹ, wẹ ọvbokhan mwẹ ọmọ si ruẹ. Ọ na ọvbokhan wẹ, emwi ne ọ ya la owa na, emwi ne gba mwa, ọ gha vbe rhua ẹhin vbọ. Ọvbokhan wẹ kẹkẹ mọ, Amẹzẹ. Ọvbokhan mwẹ wẹ rre ovbi ẹre ni. Oyi ne ọ duọdọ mu. Ọvbokhan imẹ ni khian gbogun, ọnii wẹ rre do tama mẹ. Ọnii wẹ rre do tama mẹ. Osazẹ. U bẹghe emwi ne I bẹghe. Esansi ne ọ lẹtin ọre Bible. A miẹn ẹtin ọkpa, ọ mu okuta vuọn owa yan ru. Okhuo ọgbẹe, ọkhan ne ọ gu ẹre owa, e Delaila nọ. E Delaila nọ, Osazẹ, dobọ khian ua. Ne ọ ya rre, ẹti ẹti, ẹ le ye pot ni. Ọ ma i gu ẹba fọ, ọ gu ẹbe bihin. Ọ ma i le black soup, ọ gu ẹba fọ. Iwinwin zin ya fẹ ni ye viọ nẹ, ọ rre uwu eba fọ ni, ọ sẹ ne ima na re o. Bread yan ne ọ re ke ẹdẹ a dee, lahọ, viọ ọmọ mwẹ la owa. A khama mwẹ wẹ, e pure water, ẹ ọvbokhan khian. Emọ ni vbiẹ uwu esi, a da ẹre hia ghi ye. Sazẹ, ye obọ khian ua, ye obọ khian ua, lahọ wowo. Agbogun. Lahọ. U ta nẹ, rhie ẹghẹ mẹ. Ne I rhie ẹghẹ ne u ya ruẹ. I wẹ ne u rhie ẹghẹ mẹ. Wẹ ghẹ emwi a rre uwu eba fo a bẹghe ẹre. Eo, ya su. Sa, Gbogun, rhie ẹghẹ mẹ. Ikpa. I te ẹmwẹ na. Agbogun. Ihọn nẹ. Rhie ẹghẹ mẹ. Agbọn gha kpa rhie emwi ne ọvbokhan ne kherhe khama ẹvbo owa. Ọ si ẹre gha ya gbe ye uwu ẹgbo. Ihọn nẹ, Agbogun, rhie ẹghẹ mẹ. I wẹ na rhie ẹghẹ. Wẹ a khian. Wa de pure water. Customer. Thank you. Thank you. How market today? Everywhere good o. No ma. Thank you. Say well well o. Okay o. All the pure water. All the pure water. All the pure water. All the pure water. Oh, pure water come. Pure water come. Thank you. Where your mommy? Bye bye. Water. Yeah, water, yeah. A ti pure water ko wẹwẹ o. Ko, no, na this one. Ẹ ko pure water, mama, pure water dey o. Ni bure a. Ẹ ya ko pure water. 10 10 naira, 10 10 naira, 10 10 naira. Hello. Hey, director, how far? Okay, okay. It's supposed to, okay, kene ọ te gu mwẹ na, okay, with the transfer now. Ọ ma wẹ network ọmwẹ nọ ye. Ọ te gu mwẹ now. Sasẹ. Sasẹ, ọ sunu. Sasẹ, ọ sunu. Sasẹ, what is the problem? Ọ sunu. He drive the neighbor. Ọvbokhan ghi pure water. Go come market, Sasẹ. Your wife, a whole multi-millionaire like you. Ọvbokhan ghi pure water, go come market. Never say that. Ọvbokhan wẹ, okhuo ni mẹ vbe wọn uwẹ ba Sasẹ. Ẹ wẹ ni wa Sasẹ, wa na khu yẹn, na khu yẹn, na khu yẹn ya kwa Christian. Okhuo na gu wẹ a, ọ gu wẹ suffer, na mẹ odo ki nu khian na. But why now? Why, Sasẹ? What's it? Uyi, ọni ya, uwẹ wa rre do avan ọba office. Ọni, uwẹ do avan ọba office. Okay, ma sẹ ya avan ọba Sasẹ. The life you live in, Sasẹ. What is wrong with that? Wow. Sasẹ, what is wrong with that? There's no wrong with that. Uwẹ nẹ mẹ. Only the woman, ọre owa mwẹ. This almost, to ko vbe wo ki pure water. Wow. Sasẹ. Ọvbokhan ne u rẹn guẹ. Ne ọ i rẹ kiri vbo? Ẹ ọvbokhan wẹ. Ah, Sasẹ, okpokpo na yẹ sẹ. I, ao, gọ I tama wẹ, de to owa bu wẹ a dee. Ẹ na ko yan kpa wa ni re. De to owa mẹ bu wẹ a dee. You are very lucky office wẹ bu wẹ a dee. Owu wẹ a dee ovbi mẹ. What do you mean? Ah, owa wẹ. I go fight you. Don't try yourself. I go fight you. Don't try yourself. Okay, no worry. Don't try yourself. Ẹ worry, ẹ worry. Okay, kẹ ya ya. Get out, my friend. Ya get out. U vbe mrẹ nian. Wo no gu ẹsu, no gu ẹsu sẹ ẹghe ọre. Nonsense. Just look at me. What problem wẹ? When you really like the business, you say you want to fight me. Ah, my way. Gẹgẹ, gẹgẹ, gẹgẹ. Oyinna, oyinna, oyinna. Hey! Wa rrie. Ọ na huẹn emwi. Ene emwa mẹ zẹ. Erha wẹ fa vbe aro. Eh? So wẹ, u mwẹ respect. U wa gberra okhuo ọba. U gualọ Amẹzẹ. Eh, ah, ko. Mọsigho. Wẹ na huẹn emwi. E madam wa Amẹzẹ ene ẹmwẹ ẹn. E madam imẹ. Hey. Okay, ẹmwata nọ. E madam kpare the next compound. U bibi odẹ. U dẹghe wẹ na, u wan sẹ na. U ma kẹ na gie ọre. U ma kẹ ne u rrie. The next compound ne ọ rhunmwuda. Mọ e madam ne ọ rre owa na. E madam, e madam, e madam ne ọ yan ohuan. Ẹmwata. Yes o. Lala, ẹ ma wa gba do kẹ mwẹ propriety ẹdẹ ta lọ. Ya bẹ mi yo ẹ ye na kọ. Wẹ ghe Mọsigho nọ dẹ o. Mọsigho. Ghe vbe gbunu ye ni mwẹ, ghe vbe Mọsigho. Wẹ a ma kọkọ wẹ vbe owa. Ine, wetin dey happen? Ya gbe mi yo ẹ na kọ. Lema. Hey. La ke ma wo gba do ke pre fua. Ya ru da wẹ je ga, lema. Ẹ mi na yi me ma gbọn. Mọsigho. Abẹtu. Mọsigho. Abẹtu. Ọ wa ma. Ne u ye na, ọ wa ma nuẹn. Ọ wa ma nuẹn. Wọn, ọ ma nuẹn. Lele odẹ. Ọ ma nuẹn Mọsigho. Ma nuẹn. Ọ wa ma nuẹn. Ọ wa ma nuẹn. Wẹ. Vbene I ke bu wẹ na gba sẹ na, wẹ mwẹ phone ya tie ẹre. U mwẹ phone tie ẹre. Ọ nyama nyama dee, wa khian miẹn ọmwa dọ ere ubata. Fi abo a dee, abo i la wẹ egbe ma gbọ. Ma sẹ igho, ma sẹ igho, wẹ ọre mẹ nini. Osaro, wẹ ladian ni mẹ ladian. Money no be only you go carry am, na me go count the money o. When dem wan bring am come for you. No be lie o. Mẹzẹ. Imi na mẹ sia. Mẹzẹ. Mẹzẹ. Vbọ sunu na hin pure water? Mẹ nọ o, ọtẹn mwẹ. Ah, ogie mwẹ wẹ sẹ dejọ. Ẹse ni ru. Ẹ a gbe mwẹ ba. Vbene wa gu wẹ guan na, a wa mwẹ ku mwẹ ku emọ viọ kpata. Vbene usun sẹ lele ma ni sẹ. Ai, wẹ vbo? Iran ru wẹ ki, egbe iran ke emwi fo nẹ, iran miẹn te iran ghe di iran sisi ne ima na ra egbe mwẹ. Ogieva gie ogho ne egbe wa hin pure water. Ye he yu wẹ, igho ni mu kpa khian sẹ. Ẹ i re wẹ ne iran vbe la wẹ ki, ne iran vbe suẹn vbe a khian emwi. A wẹ wan ne iran vbe ladian, wa vbe rhie ba igho ya ru emwi. Uwẹ te sẹ lele okpia ni sẹ. Ọ na rhie mẹ di ya khuẹ ye owa rre. Rhunmwuda nọ. Ẹ wa i ye na. Sẹ mwẹ, ọ da sẹ mwẹ, ọ ma kan, ẹ ma sẹ vbe a viẹ o. Ọ da sẹ mwẹ gha viẹ. Wa do ghe vbene ọ ya yin. Ẹ wa yi ma ọmọ, ima emọ ya khian ọviẹn vbe owa. Ẹ na i kpa rhunmwuda, a i sunu kua da zẹ, emwi oya wẹ vbe egbe. De emwi ne ise kha vbe miẹn vbe owa ọdafẹn mwẹ. Ya ma ya stay kọ ọmwa. Ẹ na i kpa, ẹ na ya rinmwian gate man ọghe ogu ma. Asọn gha rre, ọ rre de tẹlẹ, vbe ọ kiro ni ma ni ma la owa. Ẹ oge ne rre tu, ọ vbe kiro ni ma ni ma vbe ladian, wa vbe kere. Vba ni ma ghi stay yi. Avbe oya. Ẹ jẹ fiafia ma, ya rre wa rre wa. Wa rre ya rre wa. Mẹsẹ. Tọlẹ sweet o, tọlẹ sweet o, tọlẹ sweet o, tọlẹ sweet o. Ovbi. Gie mwẹ o. Ọ si ọmwa esiesi ẹuku. Ọ si ọmwa ni iyeke. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ kakabọ. I wẹ ne I kakabọ kpọnmwẹ wẹ ye ẹse ne u ru mẹ ke imẹ ke ivbi mwẹ. Ne ima ya rre owa wẹ kẹdẹ ra dee, u ma ye obọ da mu ima dẹ. Wẹ sẹ kakabọ, Osanobua deba wẹ. Iran guan ni. Sokpan ọkpa nọ. I wẹ ne I do gu wẹ rẹn wẹ, I ho ne I viọ ivbi mwẹ ne ima rrie igue ne ima ya bu erha mwẹ. Ah, vbọ sunu? Ẹ o, ẹ tu wẹ emwi rhọkpa, ma mwẹ emwi ne u ru mẹ ke imẹ ke ivbi mwẹ. Sokpan, ne uwẹ ya rre uwu avbe wahala ni ye na kẹdẹ ra dee. Erha mwẹ ma rẹn. Ọ khẹke ne I vbe buẹ, ne I vbe ya guẹ guan, rhunmwuda rẹn fi na wẹ ma ọdafẹn mwẹ wa ye rrọọ. Ọ ma rẹn ọkhu mwẹ ladian nẹ. So ọ khẹke ne I ya guẹ guan. At least, ne ọ vbe de a wẹ. Ọ ghe wẹ, wẹ ya miẹn evba ni. Fine, wẹ te ya miẹn erha, bu si ivbi uwa, ma wẹ mwẹ gba rre owa. Mẹ ma bu vbe a do tama wẹ wẹ, amẹ egbe wọ mwẹ ne uwa do kpa ye mwẹ owa rre. No worry. Wẹ ya miẹn erha mwẹ for the meantime. Ma vbe gbe a dee, wẹ ya vbe a dee. Uwẹ ọkpa rre owa na, ya miss wẹ na. Iye. Ovbi, wẹ sẹ ọse mwẹ, I'm grateful. Wẹ sẹ kakabọ. Koyo, wẹ miẹn uwẹ fi họn ẹ. Wẹ wẹ mẹ rẹn, ya tọ wẹ. Imẹ nọ rọ, wẹ te ko wẹ dọ wa si moto. Enu wẹ wa ye na. O gbọdọ rhie yẹn gbe, na wo wo. Ne u vbe gualọ ọkpa. La wo wo, ọmọ sigho, ọ vbe ne I wa do rinmwian wẹ ba. Wẹ a wẹ ne I digue ya digue nu. Wẹ a wẹ ne imẹ lovbiẹ ya lovbiẹ ne I ya rinmwian. I ho ne u la wo wo. Lao. Erriọ serious ya, vbọ sunu yi? Gu mwẹ guan, wọn sẹ ma hin, gu mwẹ guan. La wo wo. I ho ne u rinmwian epa, ne uwa vbe epa, ne uwa la wo wo. Ne uwa rhie Amẹzẹ vbe ivbiẹ ne uwa viọ die owa. U ye rre eke ne Amẹzẹ na miẹn wẹ fan. Yọ gu ọdafẹn guan. Ọ wa sẹ vberriọ ni nẹ ra? Baba, u ru ẹse. U ru ẹse, baba. Nẹdia, erhunmwu ne I na gie erha mwẹ Osa. I na wẹ ne ọ la owowo. I ho ne iran vbe oghian mwẹ ya fẹfẹ. Ne ọ ghi iran ru emwi ne I hia ya ji iran o, I ma wẹ wa ọkalotu ne ọ wa rrọọ. Ọnii mẹ ne uwa. Erriọ uwẹ ye ra? I, avbe ẹzẹ ne ọ wa ma gbe. U na wa ye tiẹtiẹ cloth, u na bu mwẹ a die owa. Uwẹ ne imẹ tama ọdafẹn mẹ. Ekpa ne ọ kpa ne uwẹ ne ọ dẹgbe ya rrie ọe. Oshiomhole. La wo wo. I ho ne u rethink emwi ne I tama wẹ na. I ho ne u think ẹre ẹse. La wo wo. Iran wẹ ọ si ọmwa khama ọmwa wa akọn ọmwa wia. Mẹ ọ vbe sẹ ne ọ te vbe ta ẹmwata ma wẹ. A dobọ mẹ wẹ iran ni kẹ iran muan wẹ, ọ ma gi iran rre. Levba sẹ vbe na vbe ya miẹn ọmọ ye mwẹ. Ọmọ ye mwẹ wẹ ohan gi irẹn guan. I na wẹ ne worry ya ẹtin rre. I do ẹtin confront wẹ. Erriọ wa nọ, a sẹ ne ọ guan. Ne mwẹ rrọọ unu. I dẹghe, wẹ ẹtin te emwi ya Oshiomhole. Wa mu koda o. Ena ne ọ wẹ na ya khulo, u ru ẹse, u ru ẹse. La wo wo. I ho ne u rethink emwi ne I tama wẹ na. I ho ne u think ẹre ẹse. Exactly. Exactly. I ya te gele think. Sokpan ọkpa nọ, my thinking faculty don spoil. E no fit spoil. Baby no fit spoil. Na inside all of us dey. E no fit spoil. Take am. Amẹbi, do a khian, u ma mu moto rre. Owẹ, imẹ yan uwu wẹ ria. Why, are you walking me out of your house? Amẹbi ya ni a kun ma jẹ wu. This is not even your house, for crying out loud. Okay. Yes. Oya, ya muda khọ, wa sa gate. Mẹ. Yo, Amẹbi ya ni a kun ma jẹ wu. Gate man ke gate, ọ ma dee. Mẹ wẹ wa tie Musa na nọ ke gate mẹ. Okay, ẹ bi do la wa. Ẹ driver mẹ ma ere inu dia khọ ẹ. Khọ ẹ wa sa gate. Tu gbe exam unu na khe result. Gẹ, kevbe unu tama. Rethink. Rethink. You hear me? Wẹ, a họn rre. Ọ ma khian do te ẹmwẹ ne ọ ma sẹ egbe, ọ khian ba wa rre mu ẹkpo. Dẹghẹ. Akpọle mu ẹmwẹ lele. Ọ ma kọ ya mu ẹkpo. De ne ọ ma kẹn. Koyọ, koyọ, koyọ. Abuhian. Water, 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 water. Koyọ. Koyọ. Ọreva. Ah. Bo wa ye? Wa do. Ma? Iwẹ wo wa ru? Iwẹ. Ọ na mu ota wẹ nẹ, nẹ, nẹ. Wo bẹ ru emwi na. Wo bẹ ru emwi na. So emwi na ya do ba vbe problem, ya si a do wa vbe. Ọ na mọ, ọ na ye. Wa ni gu wọn. Wa do. Lare, wa wa emwi ne ọ ma nọ. Ẹkpo na mu rre na. Wa gbe viọ yan, wa mu ẹyun, ya mu ẹyun, ma emwi ne ọ sẹ ma. Wa gbe wa la gbe. Odẹ wẹ na mu werriegbe. La werriegbe, uda ẹgua mwẹ gua. Ẹgua mwẹ gua. Wọ si, wọ yan wa. Wọ yan wa. Ọ wa guọnọ mẹ yin wa mẹ ti mẹ ro, wọ yan wa. Okhuo ne ọ mwẹ ọdọ wa na, udọ ni, ẹ la ẹmwẹ. Baba, baba, iye, wa la ọ, na ma ẹse ne ọ si ẹzọ na. Ima wa rre iwe ne ima wa do tue erha mwẹ, ima wa vbe stay emwa na for a while. Ẹ ti ma hẹn wa rre emwa na khian. A gu yọ, a wa gu yọ zẹ, ọ tua mu egbe. Ẹ i ti gui, iwẹ ne u la werriegbe erha ma ni di wẹ. Ẹ, wẹ rhọkpa wa la wa, zẹ wa la wa. Wẹ ne ọ ye ne ọ do. Wa ẹ gha wẹ, wa gha ru mẹ, wa gha ru mẹ. Wẹ do la wẹ ne ovbi ẹ gua. Werriegbe, ẹ la wa, wa la wa na. Owẹ ne u ya na khian miẹn. Kemi, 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 wa la wa, wa la wa, wa la wa. Kemi, kemi, kemi. Anything I dey see, iwo owa na i ghi ẹtin die emwa ya. Egbe uwa na wọ mwẹ nẹ, baba. Rhunmwuda vbene iye ya ru mwẹ, I ma understand ẹre. Ọ wa ru mwẹ vbene a miẹn wẹẹ uwẹ ọre erha mwẹ, ghẹ wẹ erha mwẹ ye. Ọ wa ru mwẹ kpakan, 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 kpakan. De iye mwẹ ra gbẹn egbe vbe na ẹ sunu. Ọ sẹ ne ima gha gu vbe do, baba. Obọ ne ọ ya mu mwẹ, ọ ye obọ ne ọ ya mu ovbi erha vbe iye. Ọ ye obọ esi gele ya mu mwẹ mu ivbi mwẹ. Yẹn ọ zẹ imẹ gha khian pure water vbe Ẹdo. Rhunmwuda imẹ gha khian pure water lele uwẹ ki. Ọ wa gua ghi rẹn te a rre agbọn ne iran khian pure water. Ọ na rhie mwẹ la owa, ọ na dọlọ mwẹ yi. Ima die ẹvbo na na, ọ viọ ukpọn eso mwẹ kpo ni viọ a dee. I na wẹ I die owa erha mwẹ ne I vbe do ọkhẹ egbe wẹ edian vbe fun mwẹ egbe, zẹ vbene ọ do vbe fun mwẹ egbe. Mẹ rre nene edian do wọ sisẹ. Isẹ emwa nena do aro mwẹ kpakan, kpakan, kpakan. Baba, la ọ ya kpa rrie odọ. Ovbi mwẹ, I gha kha wẹ vbe ne u tama mwẹ nẹ wẹ ọ ma kakabọ gbe mwẹ egbe, I wa rẹn ruẹ. Ọ wa gbe mwẹ egbe sẹ oko. He pay me reach my bones. Ah, ovbi mwẹ, u vbe kere orhiọn ehe. U vbe kere orhiọn ehe. Amẹ ore wẹ u vbe kere orhiọn, wẹ te kpasẹ mwẹ. Ude, uwẹ kha wẹ erha kpa ovbi mwẹ. So, ọ vbe keke ne I vbe wẹ erha vbe nuẹn. Irẹn wẹ iyuẹ i rrọọ. Ọ vbe keke vbe wẹ erha vbe nuẹn. I wa sẹ wẹ a na wẹ ghẹ ne u vbe kele vbe silima ọkpa rre, a rre do ya suse a. A rhe miẹn wẹ okhuẹn rrie owa, ọ do zun dan ghe ọ ma ghe egbe ọkhọ wẹ. Sokpan mẹ khian sẹ egbe ne ọ wa sẹ wẹ wa lo wẹ vberriọ. Unu na ovbi mwẹ lahọ, emwi ya fẹ ra ọ fi werriẹ, wẹ zin egbe. Zin egbe. Ipẹghe, a wẹ sotọ owa na, emwi ne ọ ru ẹre ghe ọmọ sẹ fe. Ipẹghe, wẹ vbe a khian vbe a ru ẹre yi. Ke uwẹ ke emọ, wa vbe egbe zin egbe. De uwẹ rre emwa yan, egbe ọghẹe mwẹ ya wu nẹ. Egbe ohan uwẹ yan, ẹmwẹ rhọkpa, ẹ wa gie ẹmwẹ rhọkpa. Uwẹ la wu, do na mwẹ la, zin egbe. Ọ gha sẹ khian ke emwa kpa rrie Ẹdo, ọ na sẹ ghẹ nẹ, ya gu ẹre. Sokpan wẹ baba na to ẹre, ikue, mba, ikue vbe kpasẹ mwẹ vberriọ. Wa kpa egbe na kpa rrie Ẹdo mwẹ, egbe te rre rriọ, ikun na do vba. Rhunmwuda vbe hẹn ikue vbe kpa. Ọ gha ghe asẹ ne ọ ya kpa rrie Ẹdo, ke uwẹ ke ye mwẹ, I will told you. Ma, zin egbe. Zin egbe tọ, zin egbe, emwi ya fẹ ra ma zin egbe. La wo wo. Ye ra ye mwẹ yan. Gu mwẹ khama owẹ. Vbe ọ gha ru emwi ne ọ sẹ vbe ẹbọ wẹ ne ọ rhie odẹ ọdọ ẹre. Ne a mwa na, a mu ẹko ma. Wẹ ne ọ rhie odẹ ọdọ ẹre. Wẹ ne ọ rhie odẹ, ne ọ rhie odẹ ọdọ ẹre ne do gu mwẹ khuakhua egbe mwa o. Tama wẹ na. Ka tama wẹ, dobọ yọ, kẹ na khure. Dobọ yọ khure, ka tama wẹ. Ọ vbe gu wẹ owẹ ra ovbi ọkhan na ye na. Owẹ ra ye, ọ wa wọ ye. Owẹ ra ye. Do wẹ ra yọ rhie ọkpọn obọ ẹre. Ọ rhie uwa obọ ẹre. Odẹ vbo? Ọ mu ugbo obọ ẹre. Wẹ ne la ugbo ni rhie emwi okọ. Ne rhie vbe iyan, ne rhie vbe iga, ne rhie vbe ọgẹdẹ, ne rhie vbe ẹyẹn, ne rhie vbe tomatoes. Wẹ ne rhie vbọ, wẹ ne ọ gha rhie vbọ, ọ rẹn gha mẹ eva mẹ vbe agbọn. Ọ la o. Ọ la o. Ọ la wa khian miẹn wi. Ọ la gbe. Ọ la gbe ni gbe. Mẹ to ghe. U to ghe gbe. I miẹn emwi o. Wẹ ne ọ danwan. Wẹ dẹ la ọnẹ. Ọ ma. Wẹ dẹ la ọnẹ. Ọ ma. Wẹ ne ọ la ọ. Ọ la, mẹ a ghe wẹ a. Wẹ ne ọ la ọ. Ọ la ọ. Wẹ ne ọ la ọ. Wa ma. Wẹ ne ọ la ọ. Okay. Ọ ne la gbo. Ọ la gbe. Ogbẹ, Ogbẹ, Sarọ, wa ghẹ kpa. Yo, imẹ ya rre igbona, ma sẹtin wẹ ne ima gbe gba rrie school. Ẹn, I la ọ, yo ne ima rrie school. Ghẹ ivbi mwẹ, wa wẹ egbe ye school. I ya ya kodẹ kodẹ, ne a na miẹn wẹ ivbi uwa ye school vbe ẹvbo na. Wa họn? Mẹsi ye. Kọdẹ. Wa na gege ya, wẹ na ya gie evbare. Vbe mẹ vẹ gbe. Isha, vbọ sunu? Ghẹ, Uyosa, ọna ne u na rhulẹ lele mwẹ vbene a gha yan mwẹ na, I yayi wẹ te u ye emwa do gie mwẹ. Ẹo, vbe ẹhẹn gie wẹ ba, ọ kẹkẹ wẹ bẹghe gha ru mẹ na wẹ I gele wẹ mwẹ wẹ. Ẹn? U vbe gha ye rre ẹghẹ ma wẹ ya wan koto a dee. Udiyi, ẹ i ma vbe wẹ. Ghẹ, I gu wẹ do gbe rubbish ni. Lare ma ẹghẹ ọghuọtọ ye a. A ma bẹghe ivbi mwẹ. A wa fian iwẹ a. Lahọ wẹ ma de, I mwẹ interest, ma de interest, lahọ wẹ zẹ obọ vbe ẹkun. Ah ah. Ighẹ, ọ kẹkẹ ne u rẹn wẹ, mẹ gele wẹ mwẹ wẹ, ne u họn mwẹ mwẹ, eh? Erriọ u ya make mistake egbe na miẹn wẹ u do ya de obọ okpia dan nia. Ghẹ ne ya wẹ ya khian nia. Ọ ma he wẹ ku wẹ kọmọ ye otọ nẹ nia. A wa khian gbuẹ. A wa khian fian wẹ wẹ ne ugbọnọ a gbe wẹ sẹ. Ghẹ gu mẹ tama wẹ. Ghẹ na gha the first and the last. Ọwọdọ ẹ i ye. Ẹ dọlegbe disturb mwẹ, u gha dọlegbe try, emwi ne a ru wẹ, u believe a wẹ. Pua! A wa gbuẹ. Ẹ ne uwẹ na yanyan na, egbe uyinmwẹ dan na, uwa vbe yin zẹ, ne a na miẹn wẹ u na de obọ okpia dan, ghẹ ne ọ ya wẹ ya khin takuẹ na. Ọ ma he uwẹ ke ọmọ ye otọ nẹ na. Ọ ma, wa vbe fe vbe ta ne uwẹ wa vbe ye na na. I vbe talọ, ọ ba gbe obọ vbe a vbe vbe ọ ma. Wẹ hi okua kan, I must wọ. Ẹ i ye na. Ẹn, ẹmwata. Vbene uwa ta na, sokpan ọ te ye mwẹ ne u dẹlegbe ye bu ọdafẹn ruẹ. La, la, la. Ẹ dẹlegbe tẹ mwẹ ni. Ẹ dẹ ye evba yeye. Vbọ ru? Osanobua mwẹ la o. U khian wa zin egbe nọkhua, wa miẹn vbe ọdọ vberriọ. Ẹ na sunu a? Ẹ na ma sunu. U gha miẹn usẹ ni sẹ vbe owa owa mwẹ. U gha miẹn oya ni re ne I ya kpa vba ni rre. Ya khama wẹ, u believe ẹre wẹ imẹ nọ. Iye mwẹ, ugbẹn ọ ma rre do ne emwi vbiẹ ẹre, ọ ma rre do rhie mwẹ ye igue na rre. Vbe ehe ru, ye ma gbegbe mwẹ wa. Erhunmwu sẹ mwa. I yayi rẹn wẹ Osanobua rrọọ. Irẹn wẹ Osanobua rrọọ, vbọzẹ ọ na ta vberriọ? Ẹghẹ na wa khẹke zẹ ne u ya gu esu gbinna, emwi na ni ọ wẹ ne irẹn da yi ni, u miẹn ọẹn. A deghẹ ebo okhuo na wa lọ ne ọdafẹn ruẹ ne u ya wa ba dọnọ uwa vberriọ. You're right. Wẹ sẹ kakabọ. Ọ si ọmwa ni ye ke owa khin, wẹ sẹ. A yo, rhunmwuda ẹmwẹ ne u ta na, u viọ gbe yi. A yo, wẹ sẹ. Vbọ khian, amẹba rere lu wọn vbe nẹ. Wẹ ne gẹgẹ lọ ke kugbo rre. Ẹ, ọyọ ne wa vbe gberra. Ẹ, na wẹ wa kugbo rre, vbe ma na ga hia ma. Wa, ojobọ kẹ. Irẹn vbe gi mwẹ rhie nian, wa rhie ba ẹre, ọ ka nẹ, o tie mwẹ. De wa si yọ. Wale. Imọ mẹ ba yẹrẹ ya te ba de ra mẹ. Ilu wọn mẹ nẹ. Ipọtu mẹ. Amẹ mwẹ, erhan mwẹ. Ọ wa ya levba nẹ ra. Uko dada fo de, u mu ipọtu rre. U sa mẹ ne u viọ na lele gbere, te u wa do koko ra. A nu ge na wẹ khọ wa gbọn. A, I wa bọ la wẹ gbe. Sẹ wa gbuẹ, wa wọrria. Wa wọrria, wa ge na wẹ khọ wa gbọn. Ah, iye. Ọgọ fi pa hia mẹ na yan. Wẹ ni hia mẹ na yan, wa bọ la wẹ. Vbọ khin, agbọn? Wẹ na vbe fi ẹre, ọ ma kpọnmwẹ iru ẹvbo, ebọ wẹ khin vbe ya fi iru ẹvbo. Baba, mẹ ni mu yi ne wẹ ne I ya te bẹ nuẹn. Iye wa rọ, wa nọ do mu ọnọ, wa dia tuẹ kua. Uwẹ. Mọsẹfe, ọ di wa mu amẹ wa te bẹ na mu ẹkua. Ọ ye Mọsẹfe. Baba, vbọzẹ iye na ru mwẹ vbe ya na? Ọ ghi ni ghi vbe ye nọ a? Agbogun! Agbogun! Who be that? Agbo, mọ te wẹ wẹ na zẹ ifuẹn dee, wa rrie ọga, wa zagadabu. Ẹko. Ọtẹn mẹ ne kherhe ọ yan owa na. I ru ọmwa nọkpa. Vbọ khin, wetin dey happen? Vbọ khin, ọtẹn mwẹ tie mwẹ ra? Na wa o. Ẹ ọ tuọn tie wẹ, la wo wo. Imẹ kene rrie, do mu mwẹ ladian. Mu wẹ ladian rrie dekẹe nọ khin. Ẹ ya de ni. Ọtẹn mwẹ ọ gie uwẹ ne u tama vberriọ ra, because emwi ni ọ wegbe egbe ne uwẹ ra ta, kherhe egbe ne ọ te egbe vberriọ. Ne imẹ mu uwẹ ya de emwi. Ọtẹn mwẹ, ọ ma ọdẹ ọkpẹgbe vbe ẹvbo ebo. Kẹkevbe ọvbokhan rẹn nọkpa ne uwa za suasua, ẹ i mu, ẹ i vbene uwẹ ye. I de ya nọ ẹn din. Agbogun, ghẹ gberra evba. Ne gberra evba. Do la moto. Uwẹ ni, ya de ni. Uwẹ ni gberra evba, gun wa mudia. I wo do mu mwẹ ladian, I wẹ mẹ kene rrie. Uwa ka nọ tuẹn nẹ. Vbe owa imẹ. La do mu. Hey! Ibiẹka din gbe wa o. Wa o wa. I wo do la moto, do mu mwẹ ladian. Debi iyeke. Hey! Na wa o, vbene kita ni khare. Wẹ wa die obiẹkhu iyeke, eke ne ọmwa ne ọ zẹ igho di moto, ẹ ọ tota evba, ọ ye obọ di rhie ẹfe yi. Wa tota yọ. I mean, wa ti o. La do ladian. Wa ni biẹka wa miẹn okpia nọ sọ, la ladian. Agbogun, ọ wa gu mwẹ la emwa rhunmwuda ye ọvbokhan. Ọdafẹn ya gha fi imọto, ẹ ti gu ẹre tota da o. Utuẹn egbe ne a gu tota da o. Wẹ vbe kherhe egbe mọ sigho ni mẹ a vbe kherhe wa. Gbogun. Wẹ vbe kherhe egbe. Mẹ mọ sigho rhovbiẹ. Mẹ rhovbiẹ. Ọ wẹ mẹ mu irẹn ladian. Ọ ma khẹke ne uwẹ tobọ uwẹ khama mẹ, de ka na rhie ọgọ ne ọ tie ọmwa ne ọ diọn nọ. Wẹ mu okhuo ne ọ do lovbiẹ ke mwẹ, mu ẹn ladian. Diẹ, vbọ sunu rre? Egbe ma wo mwẹ. I tie Agbogun, Agbogun do mu mwẹ ladian ya de emwi. Emwi na wa fo vbe unu ẹn. Mẹ ma guan fo, wẹ a nọ mọ sigho. Wẹ diẹ vbọ sunu. Ne imẹ ta na, ekẹn degbe. Gbogun, mudia, mudia. Ọvbokhan mẹ, e wẹ tie okhuo ne imẹ do mu vbiẹ. Ọvbokhan mẹ Agbogun. Agbogun vbe a suẹn o. Agbogun, what's your problem? De nọ problem wẹ na? Mẹ. Eh. Mẹ, o wẹ wa introduce na. Mẹ wẹ chop and clean mouth nọ. Ah. Ya, avbe nọ ka mu do avbe, iran ma ma sẹ wẹ. Dede ha. Ọni, Mudia nẹ. O, egbe ma rẹn o, ọ mwẹ fever ọkpa ne ọ da wa ladian na, ọ wa mu iran. A miẹn emwi ne iran ye do kan. Iye mwẹ. Mẹ khuọnmwi, uwẹ emwi ne ọ tae. Agbogun, vbe dẹghe wẹ na la imọto mu ladian. Ọmọsigho, ọtuẹn ne ọ diọn khuọnmwi. Ọtuẹn ne ọ diọn, ẹ khuọnmwi vbe. Agbogun, la imọto ne u muẹn. Irẹn wo ghi rhie ne I tama ruẹ rhunmwuda, ehọ ne ẹgbẹe guan yi na na họn, obọ iyọ ọmwa ẹre nọ, ẹ u kan ẹgban khian ọnii, u rhie miẹn ọyọ nẹ. U vbe rhie black soup nẹ. Ẹ ya gba ọghe gbe uwẹ, Atalọ, la do mu mwẹ ladian. U rhie black soup nẹ, u la ọ, u rhie black soup nẹ, wẹ, u rhie black soup nẹ, u rhie nẹ. Agbogun, de nọ, what problem wẹ? Ọ wọrọ wẹ, ọ vbe ghi mẹ wẹ wu na na. Ẹyin ne wa lo wẹ. Mọ rhie ọda na, Agbogun, muẹn ladian. Mọ rhie ọda na. Ẹ, muẹn ladian. Iya yọ kọ wẹ. Asua khian asua ko nọ jọ. Iya yọ kọ wẹ. Ne ekhue mu, ne ekhue mu, hu, ne ekhue mu. Osi ne ọ du ọdọ mu. Vbe nika nọ yọ, ọ ye ne ọ gbalẹ kpu vbe. Ẹ, nika na, ọna nika ne uwẹ gha họ ne odẹ ne ekhue mu. Avbe ebo ne u fi igho, emwi ne iran ru da wẹ, ẹ, ọ sunu da wẹ, na, u ma emwi ne u ru wẹ. Iran ye dian rhunmwuda wẹ na, erriọ u ghi ru, erriọ u ghi ru, erriọ u ghi ru. Ighe wẹ, mẹ na wu ma ọdẹ ne iran muẹn khian, wẹ. Wẹ a miẹn emwi ne ivbi owa wẹ. Avbe gban ne uwa ya fẹ. Ke ne okhuo, ke ne okpia. Avbe gban ne uwa, wa vbe ole gate ne oho a do kie khu mẹ. Ọ mwẹ wa ya khian ye owa na. Avbe gban ne okpia, gban ne okhuo wẹ. Vbene ivbi ka gban khian wẹ họ ni. Erriọ vbe ka gban oji nọ, oji nọ do ọdọ mu. Wẹ i, enika na tẹn mwẹ gha họ ne odẹ. Avbe gban ne uwa. Do kie gate mẹ uhoho avbe agbọn. Ke kita na rre owa na, ke gate man ke imẹ, ke uwa, avbe gban ni ma rhọkpa rhọkpa owa na. Wa miẹn, e transformer, e khian mu imọto na la. Hey, Ame, Ame, my baby. Yeah, yeah. Oh, yes. I wa surprise vbe miẹn wẹ. U rre vbe na? Eh, ọ khẹke ne I do miẹn jẹ vbe na. Ah. Wẹ sẹ. Tota. Tota. All right. Wẹ, wa vbe ghẹ na wẹ, vbene u rara na, ọ khẹke wẹ. Ne I vbe khama wẹ ẹvbo na ma yan, ẹ na wẹ ne I do mu wẹ ladian. Avbe apian hia ne ọ rre ikiki na ya fẹfẹ, ọ khẹke ne I ghe ya hẹn vbe wẹ, u ma mwẹ rara. Ọ mu mwẹ ladian. Wow. Owa vbe ma vberriọ rẹn ghẹ, I wẹ ne I wa tama wẹ ẹmwata. Ke ẹdẹ ra dee, I wa ru ẹmwẹ wẹ. Imẹ do ru ẹmwẹ wẹ, wẹ guy na, ọ khẹke ne I vbe give a chance. After all, ọdafẹn mwẹ ma i rre do mu mwẹ, I wa rre village na, I vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe ye egbe kan mwẹ, ọ vbe ye obọ kan mwẹ, ọ vbe ya na. Mẹ rhan vbe imẹ rre mwa. U bẹghe. Ai, ọni ma gba. Wẹ sẹ, erika na wẹ emwi ne ọ gho mwẹ na wẹ ọ yuria, ọ wẹ egbe bu mwẹ tie owa. Ẹ, sa wẹ sẹ ne ọ wẹ egbe lu ẹ ya ki ba. Ọma, de ya ye emwi ne ọ sexy. Ẹmwata. Usọ kpọnọ si mwẹ viọ mẹ. Ai! Zẹgiẹ, zẹgiẹ. Uyosa. Zẹgiẹ. Uyosa. Uyosa. Ew! Sanira vbe wẹ sẹ. Nana miẹn wẹ uyobọ karo na egbe bu mwẹ a dee. U na gie vbe uyobọ egbe kan bu mwẹ a dee ra. Awọ khian fian wẹ wẹ, wa hohua. Mẹ ku wẹ ne vbe ka mẹ, ọ ku na rre owa otọ, a mu igho ẹvbo ru. Awọ i gu ẹ vbe agbọn, ovbi igbo khin, wa hohua.